Ua tsis tau thiab. Hmo no peb mas tau hauj lwm tshaj na cov yawg na. Ib tug mab ho, ib ob peb plaub tsib rau xya, xya tus yij, ib tug ho huam na. Peb plaub tug nas, nrab yij ho huam. Nqa cov no xwb ho. Tus mab thiab lauj, mab lees. Cov ci cov tes liab no lauj. Peb tua tau niag liab thiab, siab liab thiab tes liab thiab. Ob peb tug nas puag tom kwj ha tod thiab, no kam nplai tshaj. Ob niag niam txiv dag tau quaj tom nplej zog xwb tiam sis puas laj mus tso. Puas tas peb twb tsis muaj siab kiag los ho. Yus daj dhau lauj. Ib pliag peb ua mas nej sawv daws nrog peb noj dab. Rog tshaj mab lees, rog tiag tiag. Yawg tom no na, yawg hnav tsho liab no tua los na. Tub, pov rau koj peb ci tes liab no tas rau.